Ai bagak ma on ate. Ai dia do maridi? Ai dia do marlange, songon binanga. Ai aha muse do on? Liston. Ison do hurasa hita maridi. Anggo nion ni pasurpasurna, ai dia do maridi ha? Sai hurana pitu ginjang, daong pasur sian bulu. Jadi boha na maulak duas hita ndang mamboto. Ai on pe ni boasa on ison inganan ni tes. Lana i patangkas jo muse tu nantulang jolani. Patangkas ma i lau, patandahon partombak-tombak hita. Amang. Molo boi tapinsiti ma, unang pola tasungkun, maila iba. On do ra imana, so hupinsiti jo da. Bah, ago hore. Bah, marpasur ai ate. Songon na i hutanta i. On ma tapaima sampe gok. Ai gelleng do pasurna, oh, nunga hape ber. Ah. Tatare ma sampe gok antong, sian i ma annon tatahui, asa hubuka jo bajungku jo. I dia do sangkot-sangkotan ni abit age? Alai na gelleng ma pasurna on ate, andigan do gok ember on. Paima jo husa hupinsiton, citet na tamba balga molo hupinsiton da. Ago goi, ai aha do on, ago goi, aci na ompung, ago, oma. Ago, mai, aha do on? Mai tu rupa ari panas hami, tolong jo. Mama, mai solur be tanggurungki. Bohot mai, aci na i. Liston, James, ai na hunaon hamu? Na sitap be hugantung hamu. Manulur hami pake air panas nantulang, isan di bagian san on manulur hami, isiraphon hami pake air panas. Aung manirap hami, hamu. Ise? Aung do nantulang, pas laho maridi hami, itor isiraphon sian ginjang pake air panas. Ndang na margabus hami nantulang. Na mahohot be hurasa ni nantulang, nga malak hurasa tanggurungkon. Ise do na manirap hita i pake air panas? Baju, baju nantulang. Tahe angka berek, angka partombak-tombak on. Tahe, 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 bereng jo. Tulang, ndang olo be au laho tusi. Ise do idokkon muna manirap? Ndang olo be au tusi, nantulang, ndang barani be au. Isirap on do muse nantulang. Antong toe ma, eka ma tu kamar asa huanduki jo hamu hulap, hubaen jo salak jo. Baru pe marbaju ma hamu on muse da. Saonari mangan ma jo hamu na dua ison, nga male hamu ra, ibaen na tarsonggot i nangkin kamar mandi. Eta, eta, mangan eta, nga parmalem tua tutu. Ai marhua hamu na dua hundul tu lante i? Nisuru mangan ison, i meja on. Angkat, angkat piring misa ni. Alai suru nantulang mangan. Alai orai muse. Sai bobok ho dope na sian hitaan, na sian hutaan, na sian tombak an. Ison, ison hamu hundul i kursi on, on kursi do goarna on. Baru peakkon piringmi i meja on. Songon i do da ba. Asa iboto hamu. Ai aha do nantulang, mangan i na alai kasok tojin do ibaen, aha do on? Tahe bagianki marberehon ho. Bere ni ise do naeng on? So tarjua bere niba on partombak-tombak on. Dia ma antong ke tatap ho mangan lak songon i huta ibaen eda dohot amang bao. Holan gambas na tinutung do torus ipalelean tu hamu. Bereng hamu na dua da. Songon on do carana mangan lak on, bereng. Ibuat ma garpu, itullukhon ma songon on, baru iallang. Songon i do da ba. Parsiajari hamu jo. Ndang songon i baen lanteum. Ndang jolo iangkat goreng pisang i, baru pe tullukhon garpu i, ndang songon i. Songon on do, songon na hubaen on nangkin parrohahon. Tuk, itullukhon. Baru ojak tu baba i. Nga ropi. Songon i do da ba. Asa malo hamu. Asa unang labana na ro tu jabu ni nantulang na mora on. Ai kejam ma jo nantulang on ate, mentang-mentang na mora puang. Na iboto hita na ro sian hitaan, iajari ma nian denggan-denggan. Molo na ianggap boi hita on dirina. Ai bere na kandung do hita da. Molo songon on nama kasar ni nantulang on, tagon nama mulak ahu tu huta. Tagon mangallang gadong dohot hase-hase torus tiap ari. Anggo songon on do, tartegan batik hita ibaen. So iajari denggan. Malah ilecehon do hita. Ihina-hina bapa dohot oma. Idokkon ala na pogos partombak-tombak basa inna. So ianggap ro hita dirina. Hape apala bere na kandung do hita. Songon i ma memang angka na mora on. Paginjangku rohana. Alai molo nga ro annon tulang sian kantor, antar burju-burju ma nantulang on tu hita i jolo ni tulang i mu. Suru ojan do tahe nantulang on.